Lot of our people are all out searching for God's miracle. Vanhu lavo tala namuntlha va humile va ya le handle va ri karhi ku hlotana ni masingita. Standing here to address a very important subject this morning. Ni yime kwala ku ta vulavula hi mhaka ya nkoka swinene. People are all out changing the world. Vanhu va le handle va le ku ringeteni ku cinca People are misava. all out seeking for God's miracle. Vanhu va humile va ya le handle va ringeta ku lava masingita ya Xikwembu. They don't even know where to start. A va swi tivi na ku va ta sungula kwihi. I want to inform you, brethren, this morning. Ni lava ku mi tivisa namuntlha You vamakwerhu. don't start by changing the world, Mi nga sunguli hi ku cinca misava. but you must start by changing your words. Mara sungula hi ku cinca marito ya wena. Whatever you speak Hinkwaswo leswi u swi is vulavulaka what you will get. hi leswi u nga ta swi kuma. What you speak, Loko u vulavula, what you speak, leswi u swi it's vulavulaka how you will look like. I ndlela leyi u nga ta languteka ha The Bible yona. says this morning, brethren, Rito ri ri mixo lowu vamakwerhu, life and death are in the power of your tongue. Vutomi ni rifu swi le ka matimba ya ririmi ra And wena. those who love it will eat its fruit. Lava va ri rhandzaka va ta dya mihandzu ya A rona. lot of what we see today Swo tala swa leswi hi swi vonaka is namuntlha not a mistake. A hi swihoxo. People are enjoying the fruit of what they believed in. Vanhu va le ku tiphineni hi ripfumelo ra leswi va kholwaka ka The swona. life of a person Vutomi bya munhu will reflect the fruit of his tongue. Byi ta kombisa mihandzu ya ririmi ra If yena. you want to speak life, Loko u lava ku vulavula vutomi, in return, life will come back to you. Hi ku vuyisela vutomi byi ta ta eka If you wena. speak negative Loko u things, vulavula swo ka swi nga ri kahle, if you declare defeat, loko u vulavula ku hluriwa, if you complain constantly, loko u tshamela ku gungula, the Bible says Bibele yi ri life and death are in the power of your tongue. Vutomi na rifu swi le ka matimba ya ririmi I'm ra addressing wena. a subject this morning. Ni vulavula hi nhlokomhaka namuntlha. There is a miracle in your tongue. Ku na singita ririmini ra There is a wena. miracle in your mouth. Ku na risingita enon'wini wa Before you wena. go far for a miracle, U nga siya kule u landza singita. learn to control your words. Dyondza ku lawula marito ya wena. Learn to speak words that will edify your life. Dyondza ku vulavula marito lama nga ta tlakusa vutomi bya A lot wena. of us are careless when we come to words. Vo tala va hina We are careless when it comes to words. Hi na vusopfa swinene loko swi fika ku vulavuleni. Mostly we see such when people are cornered in life. Minkarhi yo tala hi ha tala ku swi vona loko vanhu se va khoneriwile We vuton'wini. hear such words when people are disturbed. Ha ma twa marito lawa loko vanhu se va We hear khunguvanyisiwile. this when people are wronged. Hi twa marito lawa loko vanhu va hoxeriwile. We hear this when people are in a lack. Ha swi twa swilo leswi loko vanhu va ri ku pfumaleni. When people have lost their loved ones. Loko vanhu va lahlekeriwe hi varhandziwa va When vona. people are bankrupt financially. Loko vanhu va nga ri na mali. That's where people do not control their tongue. Hi laha vanhu va nga swi kotiki ku lawula tindzimi ta We do vona. not speak as the situation dictates. A hi vulavuli hi ndlela leyi xiyimo xi lawulaka ha We kona. speak as the word of God dictates. Hi vulavula ku ya hi leswi rito ra Xikwembu ri vulaka In swona. life, we are cornered as children of God. Vuton'wini hi khoneriwile tanihi vana va But the Xikwembu. Bible says, Kambe Bibele yi ri death and life, vutomi na rifu they are in the power of the swi le tongue. ka matimba ya ririmi. Though you are cornered in life, Na loko u khoneriwile learn vuton'wini, to speak like you are free. dyondza ku vulavula ku kotisa loko u This is what the ntshunxekile. Lord will give to you. Hi leswi Xikwembu xi nga ta ku nyika What you swona. say in the midst of your difficulty Leswi u swi vulaka exikarhi ka ku tikeriwa ka will wena have a great impact swi ta va na ntshikelelo on lowukulu how long you will stay in that situation. ka ku u ta tshama ku fikela rini ka xiyimo When you xolexo. speak negatively, Loko u nga vulavuli kahle, when you are in a situation, loko u ri ka xiyimo, it will prolong your stay in that situation. Swi ta lehisa ku tshama ka wena ka xiyimo But xolexo. when you speak positively, Kambe loko u vulavula kahle, even when you are in a bad na situation, loko u ri ka xiyimo xo biha, it will quicken your release from the swi situation. ta hatlisisa ku ntshunxiwa ka wena ka xiyimo I am saying xolexo. today, Na vula namuntlha, there is a miracle in your mouth. ku na singita enon'wini There wa is a wena. breakthrough in your Ku mouth. na ku boxeketa enon'wini wa Not in wena. the mouth of the pastor. Hayi ka nomo wa not in the mufundhisi mouth of your husband, hayi ka nomo wa nuna wa but wena God has given you the power mara xikwembu xi ku nyike that matimba whatever you speak, leswaku nchumu wun'wana na wun'wana lowu wu vulavulaka you shall get. U ta wu kuma. Amen. Listen to this. Yingisani leswi. Even if you don't open this, Na loko mi nga swi pfuli leswi, in the book of First Chronicles, ka buku ya tikronika to chapter 4, sungula, verse 9 to 10, chapter 4 verse 9 ku ya we ka learn 10, of a young man called Jabez. Hi twa hi wanuna loyi va nge i Yabes. The Bible says he was not the only son in the mother, Bibele yi ri a nga ri n'wana a ri yexe wa mfana ka mhana but there were yena, other brothers with Jabez. Mara a ku ri na vamakwerhu van'wani va yena. But we only hear about this young man Mara ho twa hi jahanyana leri because on the day the mother was giving that to him, hikuva siku leri manana a nga n'wi veleka ha the rona, Bible says he went through a serious pain. Bibele yi Ever. Ri u hundeka ku vaviseka lokukulu. Now the mother said to him, Mana u ri ka yena, "You boy, wena mfananyana, you caused pain in me." U ni vangele ku vaviseka The wena. boy was still young. Mfana a ha ri The ntsongo. boy was innocent. N'wana a nga ri na The nandzu. boy could not respond. N'wana a nga ta kota no The boy hlamula. could not understand N'wana a it. nga swi twisisi na ku swi But twisisa. because the tongue of the Mara mother hi mhaka ya ku ririmi ra manana called sorrow and ri pain vulavule maxangu na ku vaviseka upon the life of Jabez, ehenhla ka vutomi bya and Yabes, the name Jabez was given to him. Vito Yabes loko ri nyikiwa ka That yena, means sorrow and pain. Sweswo swi vula maxangu na ku When xaniseka. Jabez grew up, Loko Yabes a kula, because the mother said so, hi mhaka ya ku mana wa yena a vurise Jabez sweswo, saw pain and sorrow around him. Yabes a vona ku vaviseka na maxangu But ematlhelo we ka thank yena. God, Hi khensa Xikwembu, as Jabez was growing up, loko Yabes a ri karhi a kula, Jabez made a follow up. Yabes a va na ku He landzelerisa. said to the mother, A ku ka mana wa yena, "Could you please explain the meaning of my name?" Xana u nga ni nyika nhlamuselo ya vito ra I mina? believe it's when Jabez saw these things following Ni him. pfumela ku hi loko Yabes a vona swilo leswi swi n'wi The mother landzela, said to him, mana wa yena a ku ka "When I yena, gave birth to you, siku ni ku I velekeke, went through serious ni sorrow. hundzeka ku vaviseka It is the ngopfu. reason why I called you sorrow." Hi yo mhaka ni nga ku vitana maxangu. Jabez realized Yabes a it kumisisa was never caused by God. A swi endliwangi hi hosi It leswi, was caused by the words that came out of my mouth. Swi endliwe hi marito lama nga huma enon'wini wa mana wa mina. And Jabez said, "I respect my mom, Kutani Yabes a ku na va hlonipha but mana I have the power mara ni na matimba to change those words ku va ni cinca marito and yalawo, seal with new words on top of that." Ivi ni ma pfala hi hi marito mantshwa The henhla Bible ka said sweswo. Jabez left the mother Bibele yi ri Jabes a sukela mana and wa yena. Jabez faced the wall. Ivi Jabes a langutana na khumbi. Jabez said to the Lord, A ku ka hosi, "Now I know the word of God. Se ni tiva rito ra Xikwembu. Life and death are in the power of the tongue. Vutomi na rifu swi le matimbeni ya I ririmi. Reverse sorrow. Ni tlherisela ndzhaku I maxangu. Reverse Ni pain. tlherisela ndzhaku ku Oh, that vaviseka you may bless me. leswaku u ta ni katekisa, Oh, that your hand may be upon me. Leswaku voko ra wena ri va Oh, henhla ka that you mina. may enlarge my Leswaku u territories. ndlandlamuxa mindzilikano Oh, ya that you may mina. take sorrow away from me." Leswaku u hlongola maxangu eka Now the mina. Bible says, Se bibele yi ri, because Jabez spoke, hi mhaka ya ku Jabes u vulavurile, God changed it. Xikwembu xi swi I am here to say this morning, ni kwala ku vula mixo, use the power of your words tirhisa matimba ya marito to ya speak wena life, not ku va death, vulavula vutomi ku nga to ri speak rifu, blessings and vulavula favor, minkateko na not tintswalo, curses. Hayi mindzhukano. The Bible says Bibele yi ri, the young man had sorrow, mufananyana loyi a ri na maxangu, but he prayed mara a khongela, and God changed everything. Kutani Xikwembu xi cinca Hear me, hinkwaswo. friend. Ni twe, He is munghana, still able to change your setup. A nga ha swi kota He is na still ku cinca able to xiyimo xa change wena. your sorrows and Nga pain. cinca maxangu ni ku vaviseka Only ka when wena. you understand Ntsena loko u twisisa life and death vutomi na are rifu in the power of your swi na tongue. matimba ya rito ra Even when wena. things are not running well Na at loko swilo home, swi nga fambi kahle stand ekaya, as a child of God yima tanihi n'wana wa and speak Xikwembu, life. U vulavula And vutomi, speak life. U vulavula And vutomi, speak life. U vulavula Not vutomi, death. Ku nga ri rifu. God will give you. Xikwembu xi ta ku The Bible nyika. says Bibele yi ri, God heard his prayer. Xikwembu xi twa xikhongelo xa yena. Jabez the sorrowful, Yabes lowa maxangu, Jabez the painful, Yabes lowa ku he vaviseka became more honorable a than his hlonipheka brothers. ngopfu ku tlurisa vamakwerhu wa yena. Did he go to the prophets? Xana u ye ka muprofeta? Did he go to the Inyangas? Xana u ye ka n'anga? No! E-e. He read the word. U hlaye rito. Life and death Vutomi na are in the power of my swi le ka tongue. matimba ya ririmi ra My mina. mother spoke death. Mana wa mina u vulavula Let rifu. me speak life. Wa ni vulavula Some of vutomi. you seated here, Van'wani va n'wina mi your tshamela. parents pronounced death. Vatswari va n'wina va But vulavula I rifu. declare in the name of the Lord, Mara va vula hi vito ra you are Hosi. given a day when you can stand and say, Father, I reverse what was said. I speak a new word upon my life. I don't want the curses. I want the blessings. I don't want the sorrow. I want the favor. Speak it with your mouth. God shall honor you. Xikwembu xi ta ku Jabez hlonipha. prayed. Yabes He prayed. a khongela. God honored him. Xikwembu xi n'wi hlonipha. Amen. God honored him. Xikwembu xi n'wi hlonipha. Mama, Manana, there is a miracle in your mouth. ku na singita enon'wini wa n'wina. When you got married, Loko mi tekiwa, somebody said it will not go well. un'wana u vurile ku swi nge fambi kahle. Don't undermine those words. U nga ya tekeli hansi marito yalawo. Those words are powerful. Marito yalawo ya na matimba But swinene. what do I do? Xana ndzi endla yini? I stand around Ni yima kwa and speak a new word. ni vulavula marito layantshwa. Say, Lord, Ni ku hosi, not in me, hayi ka mina, but in me, ka mina everything gonna be all right. hinkwaswo swi ta va In my kahle. life, Evuton'wini bya mina everything gonna be all right. hinkwaswo swi ta va What kahle. you speak, Leswi u swi you vulavulaka shall receive. u ta swi amukela. Jabez Amen. prayed Yabes a khongela "Oh, that you may bless me. leswaku u ni katekisa. Your hand be upon me. Voko ra wena ri va henhla ka mina. Oh, that you can enlarge my territory. Na leswaku u ndlandlamuxa mindzilikano ya mina. Take away pain away from me. Susa ku vaviseka eka mina. God looked at the mouth of this young boy. Xikwembu He looked at the mouth xi of this young languta nomu wa mufana loyi. Said, young boy, Xi ku mufana, you got a secret. u kume xihundla. People do not know. Vanhu a va swi tivi Miracle. leswaku singita It's in your mouth. ri le non'wini wa The wena. miracle. Singita ra wena It's in what you ri say. le ka leswi u swi vulaka. Miracle. Singita It's in what you ri le sing. ka leswi u swi The yimbelelaka. miracle Singita is in what you believe ri le in. ka leswi u swi Paul and pfumelaka. Silas in prison, Pawulo na Silas they did ekhotsweni not go out to negotiate. a va humanga va ya They said to one another, byelana va ri the vambirhi. miracle Paul, the Singita miracle Silas, Singita it's Silas in our mouth. Let's start to speak them. The miracle will happen. They started to sing. Oh, I believe I am free. I'm a child of God. I'm a head. I'm not the tail. I'm in front. I'm not at the back. I am released. I'm not in prison. As they were speaking out, God in heaven, you honored what they were singing. swi hlonipha leswi va nga swi yimbelela. Amen and amen. Oh, Jesus came down and he lifted me up. Oh, Jesus Jesus came down and and he lifted me up. He came down. Oh, Jesus Jesus came down and and he lifted me me up. came down. Jesus came Came down and and he lifted me up. while we are standing on our feet, Loko ha ha yime hi milenge, a group of spies, ntlawa wa tinhlori they are coming back va vuya to Moses and Aaron. va vuya eka Muxe na Aroni. Moses is waiting for the report. Muxe U rindzele report. The first group arrived. Ntlawa wo sungula wu fika. Indeed, we are coming from Canaan. I ntiyiso hi huma eKanana. The place is flowing with milk and honey. Tiko leriya ri khuluka ntswamba ni vulombe. Here are its fruits. Hi leyi mihandzu ya kona. But Moses, Kambe Muxe, we respect you as a man of God. Ha ku hlonipha tanihi nandza wa Xikwembu. But want to tell you, Mara hi lava ku ku byela, we will not take the land. a hi nge swi koti ku teka tiko leriya. The land has got giants. Tiko leriya ri na swihontlovila. The land has got children of Anak. Tiko leriya ri na vana va Anak. They are tall and powerful. Va lehile va tlhela va ri na matimba. We look like grasshoppers in front of Eka them. vona hi languteka ku kotisa tinjiya. As they were reporting, Loko va ri karhi va hlamusela, before Moses could reply, Muxe a nga si hlamula nchumu. a verse was dropped in the heart of Caleb. Ndzimana yi chika endzeni ka mbilu ya Caleb. What you speak Leswi u swi vulavulaka is what you will get. hi leswi u nga ta swi kuma. Caleb stood in front of them. Caleb a yima mahlweni ka He said, vona. Man of God, A ku Moses, nandza wa Xikwembu Muxe, the first report is true. Report yo sungula hi yona. There are giants there. Swihontlovila swi kona le. They are tall and powerful. Va lehile va tlhela va ri na But I want matimba. to change the second report. Mara ni lava ku cinca report ya Though vumbirhi. giants are there, Hambiloko swihontlovila swi ri those who kona, are educated more than you, lava nga dyondzeka ku tlurisa those who are wena, experienced more than lava you. nga na ntokoto ku tlurisa But I wena. hear Caleb saying, Twa Caleb a ku, life and death vutomi na rifu are in the power of swi my le ka tongue. matimba ya ririmi ra mina. Caleb said to Moses, Caleb a ku ka Muxe, even though giants are there, loko swihontlovila we swi ri can kona, take the land. hi nga ri teka We can tiko. take the land. We can take the land. And Moses was confused. The group is saying we cannot, Mitlawa yin'wana yi ri hi nge swi but koti. Caleb is saying we can take it. Kambe Caleb u ri hi nga ri teka. Amen. Caleb said, Caleb a ku, servant of God, malandza ya Xikwembu, I saw the large, ni vone I saw the big guys and the large walls around them. ni vone swihontlovila na makhumbi lamakulu kwale. But I take the word of God. Mara ni teka rito ra Xikwembu. Though giants are there, Hambiloko swihontlovila swi ri kona, we can take the land. hi nga ri teka tiko. Though they have applied before you, Na lava va nga apply, hambiloko va apply emahlweni we ka wena, can take the land. u nga swi kota ku teka tiko. Though they were promised before you, Hambiloko va tshambisiwile emahlweni we can ka wena, take the u nga land. ri teka tiko. What I confess, Leswi ni swi what I vulavulaka, believe in, leswi ni pfumelaka ka the swona. Bible says, Bibele yi ri, if God is on my side, who can be against me? If God is on my side, who can be against me? Un'wana a nga lwisanaka na mina. Caleb silenced them. Caleb a va miyeta. Listen, Yingisani. your friends and peers, Vanghana va wena na lava va mitlawa yin'we swin'we na wena, they are saying, va le ku vuleni va ku, you are too young for this. u ntsongo ngopfu ka leswi. But I hear another spirit inside. Mara ni twa wun'wana moya le ndzeni. I can take the land. Ni nga ri teka tiko. Though I've not yet gathered enough experience, Na loko ni nga si hlengeleta ntokoto wo ringanela. I can Amen. take the land. Ni nga ri teka tiko. The Bible says, Bibele yi ri, a big ship xikwekwetsu lexikulu is controlled by a small rudder. xi lawuriwa hi vuchayeri lebyintsongo. This rudder is a small thing that is used by the pilot inside of the ship. Nchumu lowu hi lowu tirhisiwaka hi muchayeri wa xikepe le ndzeni ka xona. This thing is very small compared to the size of the ship, Xilo lexi xi ntsongo ngopfu loko hi xi ringanisa na xikepe, but it turns the whole ship. mara xi kota ku jikisa xikepe And hinkwaxo. the Bible says, Bibele yi ri, if a small rudder can turn such a big ship, loko nchumunyana lowu nga kota ku jikisa xikepe so lexikulu, your small tongue, ririmi ra wena small as leritsongo, it looks ri like, ri rintsongo leswi ri langutekisaka it can xiswona, turn your life to another new ri nga direction. teka vutomi bya wena byi ri jikisela ka direction You did yin'wana. not hear me. A wu ni twanga. Your tongue Ririmi ra wena can turn your life. ri nga cinca vutomi You bya can wena, turn your life ri nga jikisa vutomi to bya a wena new ku direction. ya eka tlhelo rin'wana. Depends Swi ya hi ku what you speak. u vulavula yini. David came to the battlefield. Davhida a ta enyimpini. Young and dirty. A ri lontsongo a thyakile. When he arrived, Loko a fika, he heard Goliath speaking. A twa Goliyati a ri karhi a vulavula. He said to Saul, A ku ka hosi Sawulo, I may look young, ni nga languteka ni ri lontsongo, but my words are big. Mara marito ya mina i makulu. I may look ignorant, Ni nga languteka onge na tsan'weka, but my words are powerful. Kambe marito ya mina i ya matimba. When you read verse number 46 of 1 Samuel 17, don't read it. Loko u hlaya verse number 46 ya Samuel wo sungula, It's like I'm reading this for the first time. Onge ni swi hlaya ro sungula leswi. He said, God U ri Xikwembu will overcome you, xi ta ku hlula, and I mina will kill you. Ni ta ku dlaya. I want you to look at this. Ni lava leswaku mi languta leswi. David did not start by saying, Davhida a nga sungulanga hi ku vula Goliath, Goliath, I will kill you. Ni ta ku dlaya. He said, my God U ri Xikwembu xa will mina first overcome you. xi ta sungula xi ku hlula. Now, if you hear what I say, Loko mi twa leswi ni swi vulaka, obvious, xikan'wekan'we, when God overcomes first, loko Xikwembu xi sungula xi hlula, when David comes loko out, Davhida a ta. Amen. Amen. Before he took the sling, A nga si teka gatsu, already Goliath was overcome by God. Goliath a se a hluriwe hi Xikwembu. Why? Hikwalaho ka yini? It's what David spoke. Hi leswi Davhida a swi vulavuleke. And David killed him. Kutani Davhida a n'wi dlaya. We don't start by killing. A hi sunguli hi ku dlaya. We start by asking God Hi sungula hi ku kombela Xikwembu to overcome it for ku va us. xi hi hlulela swona. Amen. Amen. While we are standing, Loko ha yimile, can I have two big guys? Two big guys. Xana ni nga va na vanhu vambirhi Please, I want you vakulu? to stand and watch this. I'm closing. Ni lava leswaku mi yima mi vona leswi ni lava ku pfala. Two big guys. If you know you are big, please come. Loko mi ti tiva ku mi kurile tanani. Right, Tamanwe, come here. A ku na munhu wa le henhla ku tlula Babel. Now look at this. Langutani leswi. Ni lava mi ni hlamula leswi. This is God. Lexi i Xikwembu. This is a mountain. Leyi i ntshava. This is your mountain. Leyi i ntshava ya wena. And this is your God. Lexi i Xikwembu xa wena. When you come, Loko u ta, you have a mountain, u na ntshava, you have a God. U na Xikwembu. Who do you speak to first? U vulavula na ku sungula. To God and your mountain. Eka Xikwembu na ntshava ya leyi nga ka wena. Who do you address first? Hi wihi lowu sungulaka ku vulavula na yena? Some people will say, Vanhu van'wani va ta ku, I first go to my God. Van'wani va ku, ni ta sungula ni ya ka Xikwembu xa God, mina. Xikwembu. look how big is my mountain. Vona ntshava leyi ku yi kule ku fika kwihi. And what will God say? And leswi swi vulaka, What will God say? Xana Xikwembu xi ta ku yini? If you tell me Loko u byela mina that the mountain is big, leswaku ntshava yi kulukumba, in other words, you say, I am small. Se u ni byela ku mina Xikwembu ni lontsongo. You don't go to God. A wu yi ka Xikwembu. You go to the mountain. U ya eka ntshava. Mountain, Ntshava. see how big is my God. Vona ku Xikwembu xa mina xi kule ku fika kwihi. Now those words, Marito lawa. they activate something. Ma tlhontlha swin'wanyana. And God will say, Xikwembu xi ta ku, this man really trusts me. Wanuna loyi wa ni tshemba. But if you tell God, Mara loko wo byela Xikwembu, Lord, Hosi, look how big is my mountain. Vona ku ntshava ya mina yi kule ku fika kwihi. God will say, you don't understand these things. Se Xikwembu xi ta ku, a wu swi twisisi swilo leswi. Because if you say the mountain is big, Hi ku loko ku ntshava yi kulukumba, you say I am small. U ri mina Xikwembu ni You don't lontsongo. come to me. A wu teka mina. You talk about me. U vulavula hi mina. When you are with your mountain. Loko u ri na ntshava ya wena. You mountain, Wena ntshava. I know you are big, Na swi tiva ku u but kulukumba. I want to show you how big is my God. Ni lava ku ku komba leswaku Xikwembu xa mina xi kule ku fika Then kwihi. obvious you are overcoming the power of your mountain. Hi ndlela yeleyo u le ku hluleni matimba ya ntshava leyi. Whatever you speak Leswi u swi vulavulaka can either change your your situation xi nga cinca xiyimo xa or wena make you stay longer in the kumbe swi situation. endla leswaku u tshama nkarhi wo leha ka xiyimo xo xolexo Mountain, ntshava look how big is my God. languta ku xikwembu xa mina xi kule ku fika kwihi. Bankruptcy, look how big is my God. Vona ku xikwembu xa mina xi fike kwihi Poverty, vusiwana look how big is my God. vona ku xikwembu xa mina xi kule ku fika kwihi. Sicknesses, mavabyi look how big is my vona God. ku ri xikwembu xa mina xi kule ku fika Every kwihi situation xiyimo xihi na must be xihi confronted. lexi xi nga hlanganisiwaka Must be confronted. xi fanele xi langutisiwa kumbe ku hlangana na xona A young boy n'wana lontsongo wa mfana who was born normally. loyi a nga tswariwa ku fana na munhu un'wana na un'wana One day when he was dressed nice, siku rin'wana a mbarisiwe kahle he took a nice picture for himself. a teka xithombe xo saseka xa yena He n'wini framed it and put it on the wall. a xi framisa a xi veka khumbini He did not know a nga swi tivanga in the journey of life he will meet some sicknesses. leswaku endleleni ra vutomi ta hlangana na He mavabyi became seriously ill a va munhu loyi a vabyaka to the swinene level where he could not walk anymore. a fika ka xiyimo lexi a nga ha fambi He could not even feel his feet a nga ha titwi na na milenge ya yena until he was confined in a wheelchair. ku fika la se a fambisiwaka hi wheelchair But this boy, mara mfana loyi he used to say to the parents who were so worried every day, a byela vatswari va yena lava tshamaka va vilela put my picture in my bedroom. a ku tekani xithombe xa mina endlwini ya mina yo Every etlela morning when he wakes up, nampundzu un'wana na un'wana loko a pfuka he will say to the picture, a ku ka xifaniso No, this is not me. a ku leswi a hi mina Where I'm seated, laha ni nga tshama kona it's not me. a hi mina And that is me. mina hi mina luya In the evening, na madyambu before he could sleep, loko a nga se etlela he will speak the same words. a vulavula marito lawa This is not me. a ku leswi a hi mina There is me. mina hi mina luya The whole year, lembe hinkwaro the boy was speaking the same every day. mfana loyi a tshamaka a vulavula marito Until lawa one siku day, hinkwaro. ku fikela siku A rin'wanyana big revival came to the land. pfuxelelo wukulukumba wu ta tikweni And he said to the parents, a ku ka vatswari va yena Take me to the tent. ni yiseni etenteni They said, No, we'll pray for you there. va ku hi ta khongelela kwenu And he said, Take me to the tent. a ku ni tekeni mi ni yisa kwenu When the boy arrived, loko mfana a fika the prophet was ministering. profeta ka He chumayela said to the boy, a ku ka mfana I wonder why you are still seated there. a ni swi tivi ku hikwalaho ka yini u tima You were healed long time u ago. horisiwe khale The day you were healed siku u nga is horisiwa the day you confessed, i siku leri u nga sungula ku This is vulavula. not me. siku u nga tibyela ku There is me. mina hi mina luya I want to talk to you today Vulavula na wena in the namuntlha. name of the Lord. Vito ra Hosi. Wherever you are standing, Wena u nga yima I want you to say, lava leswaku vula leswi This is not me. mina hi mina loyi This is not me. loyi a hi mina But there is me mina hi mina luya in the office. a ofisini This is not me. loyi a hi mina There is me mina hi mina luya opening my new ni house. pfulaka yindlu ya mina This is not me. mina hi mina There is me driving my hi car. mina luya ni This is drivaka not movha. me. loyi a hi mina There is me well dressed. mina hi mina luya ni mbeleke kahle halleluya halleluya The boy rose up from the wheelchair. mfana a suka yima tlakuka ka wheelchair The parents said, vatswari va ku The boy healed himself mufana u tihorise hi yexe by what he used to say. hi leswi a tama a ka vulavula swona We were worried, a hi vilela but he was never worried. yena a nga zanga He vilela used to say, a tshama ka This is vulavula not me. a ku mina hi mina loyi There is me. mina hi mina luya Somebody today in this hall, un'wana namuntlha ka hall leyi this is not you, wena hi wena loyi but there is you. wena hi wena luya This is not your family. lowu a hi wena ndyangu wa wena There is your family. ndyangu wa wena hi lowuya This is not your transport. leyi a hi xona xifambo xa wena There is your transport. xifambo xa wena hi lexiya There is your transport. xifambo xa wena hi lexiya If you believe what I say, loko u pfumela leswi swi vulavulaka there is a miracle ku na singita in your mouth. ku na singita non'weni wa wena There is a miracle. ku na singita You You look at your business. U languta bindzu ra wena. This is not what I've been praying for. Leswi a hi swona leswi ni nga swi khongelela. There is what I've been praying for. Leswi a ni swi khongelela hi leswiya. This is not what I believe in. Leswi a hi leswi ni pfumelaka ka swona. There is what I believe in. Leswi ni pfumelaka swona hi leswiya. As I close, Loko na ha pfala. Mountain, Ntshava. see how big is my God. Vona ku Xikwembu xa mina xi kule ku fika kwihi. Stand on your feet. A yimeni milenge.